Кыргыттар оонньууга бастакы спортивнай эбийиэк бэлэм буолла. Бастакы вице-премьер тыа хаһаайыстыбатын министрэ Петр Алексеев салайааччылаах аккредитациялыыр хамыһыйа оонньуу кэмигэр үлэлиэхтээх эбийиэктэри көрдөһүттэ. Бастатан туран хамыһыйа Модун спортивнай комплекска сырытта, манна дуобат, мас тардыһыы уонна остуол тенниһин күрэхтэһиилэрэ ыытыллыахтара. Спорт комплекска өрөмүөн үлэтэ бүтэрэ кыра хаалбыт, онон эбийиэккэ күрэхтэһии ыытылларыгар көҥүл бэрилиннэ. Бэлиэтээн эттэххэ, тустаах докумуону туппут бу бастакы объект буолар. Салгыы хамыһыйа оонньуу кыттыылаахтара аһыыр Муус Хайа уонна Европа культура сынньалаҥ киинигэр сырыттылар. Муус Хайа ирдэбилгэ толору эппиэттииринэн көҥүл ылла, оттон Европа киин дьаһалтатыгар кэккэ итэҕэстэри туоратарга сорудахтанна. Быйылгы оонньууга түөрт саҥа спорт көрүҥэ киирбититтэн биирдэстэрэ стендовай ытыы буолар. Манна анаан олимпийскай стандарка олоҕурар Бэргэн комплексы саҥардар тутуу ортолоон эрэр. Миэстэтигэр тиийэн үлэ хаамыытын Алексей Семенов билистэ. Тэриэлкэ алдьаннаҕына дьолго диэн өс номоҕор этэр буоллахтарына, манна хас биирдии табыллыбыт тэриэлкэ эмиэ дьолго алдьанарын кэриэтэ. Очко аахсаллар. Ол эрэн бүгүн Бэргэн комплекска сааннан ытыахтарын оннугар трактор, станок тыаһа, тутуу күөстүү оргуйар. Үс площадка уже ытыыга 70 бырыһыан, 80 бырыһыан бэлэм буолла. Стрелковай комплексы бүтүннүү уларытан саҕалаатылар. Өскөтүн урут хас да сиринэн тарҕанан ойуур быыһыгар мас оҥоһуулаах площадкаларга спортинг араас көрүҥнэрин ыытар буоллахтарына саҥардыллыбыт комплекска үс сүрүн площадка үлэлиэҕэ. Алтыс Азия оҕолор оонньууларын кэмигэр стендовай ытыыны оҥорор комплекска үс саҥа быласаакка туттулар. Ол быласаакка анныгар хас биирдиилэригэр траншея оҥоһулунна. Траншеягар Хас биирдиилэрэ манна 15 массыынка туруоҕа, массыынка аайы 305 тэрилкэ иитиллиэҕэ. Онтон тэрилкэ быраҕар машинкалары сарсыҥҥаттан саҕалаан туруоран барыахтара. Тэрилкэлэрэ анал саҥа тутуллубут дьиэлэртэн олорон эрэ салайыахтара. Турар сирдэрэ барыта тэбистэн. Бу миэстэттэн скит көрүҥ ытыллар. Скит көрүҥ диэн ол үрдүк дьиэттэн уонна бу намыһах дьиэттэн икки машинка үлэлээн наар маннык биир хайысхаҕа көтөллөр. Трап ытар дьон биэс позиция бар булар, биэс миэстэ. Ол биэс миэстэттэн эмиэ биэстии татата олоххон уларытан иһэҕин. Оонньуу кэмигэр икки олимпийскай көрүҥ киирдэ. Трап уонна скит хас биирдии командаттан икки кыыс уонна икки уол кыттыыны ылыаҕа. Кыргыттар 75-тэ, уолаттар 125-тэ ыталлар. Бастакы команда диэн бар. Олор ити Татарстаҥҥа баран эрчиллэн кэллилэр. Онно бартын көрдүлэр, погода дьиҥнээнэн улаханнык быһаарбат эбит дииллэр. Ытар киһи тэлиэккэни коруохтаах дииллэр. Ол хэпкэ этэллэр. Бастакытын ыытыллар спорт көрүҥэр уопсайа түөрт команда тас дойдуттан, алта Россия субъектарыттан уонна икки команда Саха сириттэн киирсиэҕэ. Кэлэр дойдулар эбэһээт бэйэлэрэ хаалаах буолаллар. Бэйэлэрэ оҕолор эппиэтинэстээх тренердээх буолаллар. Ол тренер ол хааларын хүгэ сылдьар. Саҥа стрелковай комплексы бу ый бүтэһигэр диэри тутуутун түмүктээн туттарыахтара. Ол иннинэ Хүрбэһи сыылаҕа дылы тэриэлкэ быраҕар аппараттар турдулар эрэ республика чиэһин көмүскүүр сүүмэрдэммит команда бастакы ытыылары оҥорон оонньууга диэри дьарыктаммытынан барыаҕа. Алексей Семенов, Василий Соловьев, Саха телевидениетэ, Дьокуускай. Бүгүн социальнай үлэһит күнэ маннык даата дойдуга 2 тыһыынча сыллаахха олохтоммута. Бэлиэтиир буоллахха нэһилиэнньэни социальнай өттүнэн өйөөһүн олох-дьаһах биир тутаах өрүтүнэн буолар. Саха сиригэр сылга 1,5 мөлүйүөн киһи араас хабааннаах социальнай өҥөнөн туһанар, тустаах эйгэҕэ 105 тэрилтэ баар, 5 тыһыынча киһи үлэлиир. Кинилэртэн биирдэстэрэ Екатерина Чербоева дьиэлэринэн сылдьан кырдьаҕастары көрөр-истэр. Кими? Социальный бэккин чэсэ баабы. О, здорово, Григорий Петрович. Екатерина Егоровна. Я син син айбыт. 77 саастаах Григорий Эверстовка социальнай үлэһит баар-суох кэтэһэр, көһүтэр киһитэ. Уһуннук зоотехникынан үлэлээбит кырдьаҕас билигин саас баттаан итиэннэ ыарытыйар буолан дьиэтиттэн соччо тахсыбат. Онон аһын-үөлүн Екатерина Егоровна атыылаһан аҕалан биэрэр, балыыһаҕа арыаллаан илдьэр, дьиэни-уоту сууйар. Повар идэлээх буолан ардыгар минньигэс киһилэнэр. Семейный олоххоттуга олох баар даҕаны онно барытыгар оттон дьэккин эрэ көмөлөстөҕүнэ сатаныах курдукпун. Ис-иһиттэн онну сөсүлүккэ кырдьык аналлаах ыарыахтарга биһи курдук ыарыахтарга. Сөптөөх каадыр диэн этиэххэ наада. Кырдьаҕаска аламаҕай сыһыаннаах социальнай үлэһит Жатай бөһүөлэгэр плем холбоһук итиэннэ авиапорт оройуоннарыгар олорор 11 ветераны көрөр-истэр. Хас биирдиилэригэр нэдиэлэҕэ иккитэ сылдьан кимиэхэ эрэ эм-том аҕалар, сороххо ас астыыр. Быһатын социальнай өҥөнү оҥоруу сэттэ хайысхалаах анал программаҕа олоҕурар. Социально-бытовойга уопсайынан улаханнык наадыйаллар уонна социально-медицинскэйгэ түксэ ыалдьар дьоннор буолан именно медицинскэй услугаҕа наадыйаллар. Бырааска эппитим, бу туохха быый бүтүүтэ миэстэ таҕыстаҕына туох-туохтаахтар миэстэ биэриэхтээх. Оччоҕуна киирэн ити куртаххын көрдөрүүнү табыллаат. Билигин Дьокуускайга социальнай үлэһиттэр 704 кырдьаҕаска дьиэлэригэр-уоттарыгар сылдьан көрөллөр-истэллэр. Кинилэр үксэ соҕотох олорор кырдьаҕастар уонна улаханнык ыарытыйар дьон. Ити да иһин хас биирдиилэригэр ураты болҕомто ууруллар. Үксэ соҕотох дьоннор буоллаа дии. Онтон именно кинилэр соҕотохсуйуу уонна били ыалдьар кэмнэригэр наһаа улахан депрессия киирэллэр. Ол депрессия кэмигэр, конечно, наһаа улахан биһитэр төбү психологтарбыт улахан били өйөбүл күүс буолаллар аҕай биһиэхэ. Ол именно беседы тарбытыгар көмөҕө биһиэхэ совет биэрдилэр. Четвергэ хаһыат ылан кэлиэм. Туймаада ылабын дии. Уона саха иһэрэ бэһээт ыларым буолуо дии. Онон социальнай үлэһит хас да идэни холбуур биир уустук үлэ. Кини эмиэ даҕаны уйулҕа үөрэхтээҕэ, эмиэ даҕаны эмчит тэҥэ. Уонна саамай сүрүнэ кырдьаҕас киһи санаатын-оноотун үллэстэр, олоххо тардыһыытын күүһүрдэр чугас киһитэ. Екатерина Мосова, Василий Соловьев, Саха телевидениетэ, Чекускай. Сыл бастыҥ иитээччитэ республикатааҕы конкурс саҕаланна. Күрэх быйыл алтыс төгүлүн ыытыллар. Республика араас муннугуттан көхтөөх кыттааччы ахсаана сылтан сыл элбээн иһэр. Түөрт күн устата сүрбэ түөрт улуустан сүрбэ аҕыс иитээччи айымньылаахтык үлэлиэҕэ. Конкурс түөрт араас түһүмэҕинэн барыа. Хас биирдии иитээччи сатабылын, үлэтигэр тапталын, оҕону сайыннарыыга ханнык ньыма көдьүүстээҕин көрдөрүө. Кыайбыт кыттааччы Россия бастыҥ иитээччитэ конкурска Саха сирин көмүскүөҕэ. Бүгүҥҥү күҥҥэ бу Хүрбаҕыс кыттааччыттан иккитэ эр киһи биһиэхэ кэнники сылларга оҕобут тэрилтэлэригэр эр дьоннор үлэлиир буоллулар. Ол эр дьоннор үлэлииллэрэ биһиэхэ сүрдээх көмөлөөх дии саныыбын. Оҕону иитиигэ дьахтар эрэ буолбакка эр киһи кытары кыттар уонна оҕо тэрилтэтигэр үлэлиир буолбута оҕо сайдыытыгар туһалаах буолуо диэн эрэнэбит. Бастатан туран биһиги аһаҕас киэҥ араҥаҕа таһаардыбыт бу күрэҕи. Иккис сылын. Ол иһин быйыл күрэхпит түмүгэ куорат бары олохтоохторугар, оҕолоругар ананар. Ол иһин оҕо дыбарыаһын болуоссатыгар аһаҕас бу күрэххэ кыттыбыт иитээччилэр урукку сылларга бастаабыт иитээччилэр кыттыыларынан уонна улуус аайыттан бастыҥ үлэһиттэр кэлэннэр оҕолору, төрөппүттэри кытары киэҥ араҥаҕа таххан үлэлиэхтээхтэр. Горнай улууһа маассабай спордунан нэһилиэнньэни хабыыга республикаҕа бастыҥ көрдөрүүлээх. Нэһилиэктэр бу хайысхаҕа үлэлэрэ төһүү күүс буолар. Оттон Мытаах нэһилиэгэр саҥа спортивнай площадка үөрүүлээх арыллыыта буолла. Манна биһиги корреспондеммыт Анна Семенова сырытта. Республикаҕа хаһыс да төгүлүн спорт селу күрэххэ ситиһиилээхтик кыттыбыт, зональнай күрэхтэргэ кыра нэһилиэктэргэ кыайыылаанан тахсыбыт Мытаах нэһилиэгэр икки сыллааҕыта министр Михаил Гуляев кэлэ сылдьан үлэлэрин сэргээн турардаах. Итиэннэ олохтоохтор баҕа санааларыгар утары баран футбол оонньуурга сүүрэргэ көтөргө аналлаах газон бэлэх уунна. Олохтоохтор бу площадка оннугар турбут эргэ дьиэлэр көтүрэн, сирин тэҥнээн бор кутан, площадка каркааһын сыбааркалаан үгүс үлэни көрсүбүттэрэ. Маныаха оскуола оҕотуттан саҕалаан бүттүүн нэһилиэк дьоно кыттыыны ылбыттара. Ону тэҥэ Ангор суолу тутар өрөмүөннүүр тэрилтэ көмөтө улахан диэн бу площадканы өр кэмҥэ туруорсубут спортивнай инструктор Марина Пахомова сырдатар. Онуттан ыччаттарбыт манна бары активнай бата кытыннылар. Бу Сопрой Петрович аатынан Дьиикимдэ орто оскуолатын коллектива, оҕолоро бары субботникка кыттан, буор үлэтигэр көмөлөһөн, бу сварка үлэтигэр көмөлөһөн, оттон бары түмсэммит бу нэһилиэк бары кыайыыбыт, бары үөрүүбүт диэн турабын. Бу түгэҥҥэ сөп түбэһиннэрэн биэс хамаанда мустан футболга күрэхтэстилэр. Урут уруккаттан футболу сөбүлээн оонньуур Мытаах нэһилиэгин ыччаттара бүгүн үөрүүлэрэ муҥура суох. Онтон үөрэн буллаайы. Маны площадка халларын хас да сыл кэтэспиппит. А так бэйэбит оннук маннык хир булан оонньуур этибит. Онтон, конечно, үчүгэй буллаайы. Барыбытыгар бырааһынньык курдук буолла бүгүн. Бу курдук ыччакка сөптөөх усулуобуйаны тэрийэн биэрдэххэ чөл олоххо үтүөҕэ-кэрэҕэ тардыһыылара күүстээх, эт-хаан өттүнэн сайдыылаах төрөөбүт дойдуларыгар туһалаах дьон буолан үүнэн-сайдан тахсыахтара турдаҕа. Анна Семенова, Егор Тимофеев, Саха телевидениетэ, Горнай. Өбүгэ көһүн салгыр ыһыахтарга дьон күүстээхтэр киирсиилэрин сэҥээрэн көрөр. Манна хас көрүҥ барыта бэйэтэ быраабылалаах, былыргыттан илдьэ сылдьар, кэһиллиэ суохтаах сокуоннардаах. Ону өйдөөн кыраайы үөрэтээччилэр оҕунан ытыыга былыргы охтору туттар туһунан этии киллэрэллэр. Салгыы Саргылаана Ильина сюжетыгар көрүн. Оҕунан ытыы элбэх көрүҥҥэ киирсиэ аайы баар. Билигин сыалы ытарга күрэхтэһэр эбит буоллахтарына, былыр ырааҕы ытарга киирсэллэр этэ. Охторун үөһэ диэки тутан баран, ким оноҕоһо хойут түспүт, ол ордук күүстээҕинэн ааҕаллара. Николай Аржаков Боло Уус 2009 сыллаахха Хаҥаластааҕы кыраайы үөрэтэр музейга кэлэн, былыргы ох баарын көрөн үөрэтэн барбыта. Бу күннэргэ Покровскайга бэйэтэ оҥорбут үүт-үкчү саха оҕун илдьэ кэлэн көрдөрдө. Баһааскыттан хаалаабытым. Инньэ хаалаан буоттун музейга дьэн өссө төгүл Ярославскай музейыгар көрбүтүм. Онно буллаҕына биир оруобуна кинилэр кинэ көмүүттэн ыллыы буоланнар онно ыһыллыбыт ох баар этэ оруобуна үс араҥаттан турар. Ол оҕоттон үтүгүннэрэн ол кээмэйинэн оҥордум, оҥор халаатым. Онтон Иһин табыллыбыт курдук бака бу ытан көрбүккэ тоҕуонтан таха хардыыны ыппыта. Билиҥҥи күрэхтэһиилэргэ ытар спортивнай ох сааҕа төһө ыраах ытыахтааххын туруоран биэрэҕин. Оттон өбүгэлэрбит киэнэ биллэн турар оннуга суох. Дьэ онно биллэр буоллаҕа, ким хараҕа сытыыта, ким төһө күүстээҕэ. Традиционный охко, былыргы охторго улаана кинилэргэ прицел диэн ох. Манна улаана уже чувство оонньонор. Киһи бэйэтэ көрөн дистанциятын бэйэтэ хараҕынан көрөн бэйэтэ чувствуйдаан баччаны буолуохтаах диэн оннук ытыахтаах. Ода былы былыргылар былыргылар оннукка уже кыра эрдэхтэртэн били ытар буоланнар уже кинилэр барытын тугу чувствуйдуулар дистанция деген барытын. Былыр даҕаны, билигин даҕаны күүстээхтэр баалларын курдук, уус дьон эмиэ талаана бараммат. Хаҥаласка Дыгын ыһыаҕыттан саҕалаан саха ох саатынан ытарга киирсии олоххо киирэрэ күүтүллэр. Саргылаана Ильина, Александр Ирков, Саха телевидениета, Хаҥалас. Бүгүҥҥү сонуммут итинник салгыы реклама кэнниттэн биэриини Александр Лысак ыытар. Этэҥҥэ буолун, эфиргэ көрсүөххэ диэри. Индустрия спецодежда представляет Костюм «Горка» за 1999 рублей. Мужики, покупайте костюм «Горка» в магазине «Индустрия спецодежды». Костюмчик отличный, я вам гарантирую. Настоящая горка в магазине с характером. Ведущие клиники Южной Кореи. Лечение онкологии, трансплантация, эко, пластические операции. Мы работаем напрямую с клиниками. Корея Медтур. Амосова 18, второй этаж. Телефон 71 55 51.